Hello guys, halam sir norang na nakatal mini vlogo hingga ang tabuk sono nai tongo fungni moi alu baja hingga yang tokri mamlet khaisi pai kha ang hingga first ni sim norang no funungi man ya kisa biji fungai man simam se kapai le hani bagai hingga ang oro tabuk kare ro thok loklai rekha alu baja shena ni bagai hingga oro som sutire man ya gulo ang khiklai rekha alu no baja shergra nai hingga ke abon pore bone kisa mix khamen pore kholoboi re nai hingga tabuk ang fungai mani teinang je ko hanai teinang tongo hingga omo angkha ani daily morning ni routine hayang ai thangka glass thaisa fungai khano teima nungo ang hingga yango teinang de ningte no alu baja sherma bo moni thangka hingga mai bo songmani bo moni thangkai kono nogo nyoman khana hingga tabuk mairok sana bagai mairok khurgra nai hingga so nok to nogo pai khanang tam songkha sonya alu baja rok sherka tokti baja rok sherka hingga yango tongo chano churok hingga maisa gana maisa pai norok bai malai nai hingga maisa tei norok bai kok sainai sabo biang ni boro tong tei ani video no nai tong please tolau comment khaisa di ketal nai tong subscribe khari di hingga maisa bai pai akon bai tabo hingga ang nogo thangnani bagi ready ngai tongka hingga ready ngai phai akoni bas kawai tak to sokai si tomai kha habani awo hingga ke nogo sobi ma pore norok bai malai nai hingga no sobai mani srapsa tongmaya gulo tabo kisa kegi bai kini bere lagi na hani ongkhojak hingga no haro wakhakjak jaga rok ekdom clean nugui tongkhana obong khasini no kajam no hawa khaka ketal nok tangnani bagai hingga ke uskang ni jani video rok nai to saiman khana singapro onok ni manai no te kaisa nogo sebai mani ge yango nai ke ani video tamung tong mosaru funuk trengai tongo biniba ge bokha saka kai aram nangjak tong ga no phadi hini ringu tang kang thangya hingke ko arong kha hagor khujak tui rok tonani bagai nok tang phuro hingke idok bebong sokai jak hingke joto mani to sokai ko bat koekta sokai jak hingke thasimo kaisa hani thasimo khangna bagi phaleka hingke tin blog ba suno sinai norok bai next video malane joto no tata bye bye.